Good day my friends. How are you today? كيفكن أصدقائي اليوم؟ أهلا وسهلا فيكن بحلقة جديدة من مدرستي مادة اللغة الإنجليزية. Are you ready? I am ready. شو رأيكن أصدقائي نبلش حلقتنا اليوم، نبلش الفقرة تبعنا ب poem. طلعوا بإيديكن. How many fingers do you have? كم أصبع عندكن؟ I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I have 10 fingers. Poem تبعنا اليوم عنوانها 10 fingers. 10 fingers. فرجوني ايديكن، علون على العالي، فرجوني 10 fingers. Excellent. I have 10 little fingers. يعني أنا عندي 10 أصابع صغار. And they all belong to me. وكلهم لمين؟ لإلي أنا. 10 little fingers. I can make them do things. أنا بخليهم يعملوا أشياء. في أعمل عصير، في أشرب فيهم، في مسح الطاولة فيهم واستخدمهم. Would you like to see? بتحبوا تشوفوا شو في أعمل فيهم؟ في أشياء جديدة رح أعلمكم كيف رح أعملها. I can shut them up tight. يعني في أغلقهم هيك على بعض. أعملهم مثلي. Shut them up tight and open them wide. Wide يعني على الواسع. Open them wide. بفتحهم على الواسع. Open them wide. I can put them together. في أحطهم مع بعض. Or make them hide. أو بخبيهم. خبوهم. I can make them jump high. I can make them jump high. I can make them jump low. I can make them jump low. I can fold them quietly. Quietly يعني بهدوء. I can fold them quietly. Fold your hands. اعملوا مثلي. And hold them just so. وبمسكهم بهالطريقة. حبيتوا ال poem؟ تعالوا نقولها بعد مرة. I have 10 little fingers and they all belong to me. I can make them do things. Would you like to see? I can shut them up tight and open them wide. I can put them together or make them hide. I can make them jump high. I can make them jump low. I can fold them quietly and hold them just so. خلينا هلأ نحضر ال poem سوا وأنا برجع لكم بعد شوي. I have 10 little fingers, and they all belong to me. I can make them do things. Would you like to see? I can shut them up tight and open them wide. I can put them together or make them hide. I can make them jump high. I can make them jump low. I can fold them quietly and hold them just so. وهلأ أصدقائي، من بعد ما تعلمنا ال poem مع بعض، I want you to open your eyes well. افتحوا عينيكن منيح. Open your ears well. افتحوا دينيكن منيح. أنا هلأ رح أقرأ لكم مقطع صغير، ومن بعدها بدنا نجرب نحن نجاوب على هودي الأسئلة على اللوح. Are you ready؟ جاهزين؟ let's go. Sarah liked going to Dr. Walid's clinic. سارة كانت تحب تروح عند دكتور وليد على العيادة لعنده. He had many stuffed animals. كان عنده كتير حيوانات محشيين مثل هود الدبدوب يلي منجيبهم. In his clinic، بقلب العيادة تبعه. Sarah's favorite was a baby monkey. شو أحسن واحد عندها؟ أكتر واحد مفضل؟ كان قرد صغير، baby monkey. Dr. Walid was a nice doctor. دكتور وليد كان طبيب لطيف منيح. He was tall، كان طويل. Wore eyeglasses، شو لبس؟ Eyeglasses، نظارات. And looked young، وكان ببين يافع أو صغير بالعمر. Okay، خلصت هيدي الفقرة، بس بدنا نركز عليها. رح ارجع عيدها. Open your ears well. انتبهوا لأنه بدنا نرجع نجاوب عن الأسئلة. I will start. رح بلش. Sarah liked going to Dr. Walid's clinic. He had many stuffed animals in his clinic. Sarah's favorite was a baby monkey. Dr. Walid was a nice doctor. He was tall, wore eyeglasses, and looked young. Okay، هلا اجى الوقت حتى نجاوب عن الأسئلة. جاهزين؟ Let's start. Answer the following. فإذا العنوان Answer the following. أول سؤال: Did Sarah like going to the doctor's clinic؟ هل سارة كانت تحب تروح على عيادة الطبيب؟ اسمعوا منيح. Sarah liked going to Dr. Walid's clinic. شو يعني؟ جواب yes. منجاوب yes، Sarah liked going to the doctor's clinic. Point. فإذا yes، كانت تحب تروح. تاني سؤال. Are you ready? What did he have in his clinic? شو كان عنده دكتور وليد بقلب العيادة تبعه؟ Let's read. خليني أقرأ. He had many stuffed animals in his clinic. شو كان عنده؟ حيوانات. حيوانات حقيقية؟ لا، stuffed animals، مثل الدبدوب يلي نحن بنشتريه، يعني محشيين من جوا أو قطن أو أي شيء تاني. فإذا what did he have in his clinic؟ جواب he had many stuffed animals. Excellent. رح اكتب الجواب. He had many stuffed animals. هلا السؤال اللي بعده بدنا نحط إذا true or false، إذا صح أو غلط. Sarah's favorite animal is an elephant. يعني حيوان المفضل عند سارة هو الفيل. صحيح؟ No, it's wrong. It's false. شو الحيوان المفضل عند سارة؟ رح أقرأ. Sarah's favorite was a baby monkey. يعني كانت تحب القرد، ما بتحب ال elephant، مش المفضل عندها. فإذا this statement is false. بعمل circle على ال F. F يعني false، يعني غلط. من بعدها دكتور وليد was tall. دكتور وليد كان طويل. True or false؟ خليني أقرأ. He was tall, wore eyeglasses and looked young. صح، he was tall. فإذا it's true. هلأ اللي بعدها، دكتور وليد wore a jacket. شو بتقول الجملة يلي قلتها؟ He wore a jacket، لبس جاكيت. اسمعوا منيح. He was tall, wore eyeglasses and looked young. فإذا ما قالوا هون إنه لابس جاكيت، لابس eyeglasses، نظارات. دكتور وليد wore eyeglasses، فإذا this is false. مش صح، غلط. فإذا yes, Sarah liked going to the doctor's clinic. He had many stuffed animals. دكتور وليد شو كان عنده؟ Many stuffed animals. Sarah's favorite animal is an elephant. هل حيوانها المفضل هو elephant؟ No, it's a baby monkey. دكتور وليد was tall. صح. دكتور وليد wore a jacket. Wrong. He wore eyeglasses. Do you wear eyeglasses? تلبس أنت أو أنت نظارات؟ I wear eyeglasses. أصدقائي، هلأ من بعد ما جاوبنا عن الأسئلة، إجا الوقت حتى أنا وياكم نجرب نكتب بعض الكلمات اللي تعلمناهن. Are you ready؟ حتى أنا أكتب الكلمات شو لازم أعمل؟ Open your ears well. افتحوا دينيكم منيح. لازم تفتحوا دينيكم منيح وتسمعوا شو الصوت يلي عم قوله، ومنبلش نكتب حرف ورا حرف. Are you ready؟ خلينا نبلش. أول كلمة عندي إياها arm. تعالوا نكتبها سوا. فإذا عندي هون ال spelling، بلش arm. شو عم بلفظ أنا؟ آ ر م، arm. أول شي أ، أي letter؟ أي letter بلفظه أ؟ مثل apple، the letter A. فإذا بكتب A، بعدين R، R، the letter R، arm، the letter M. عندي the letter A لفظتها A plus the letter R، R، plus the letter M، arm. شفتوا كيف؟ كلمة من بعدها. هيدي أول كلمة. تاني كلمة عندي إياها leg، leg يعني رجل. شو يعني arm؟ ذراع. leg رجل. شو عم بلفظ بالأول؟ ل ل ل أ لا أ، مثل egg، the letter E short sound. أ لا ج ج، مثل grace، ج. Yes. وإذا بدي أقسمها لثلاث أحرف عندي the letter L، the letter E، the letter G. صارت leg، ل أ ج، leg. من بعدها عندي hand يعني يد، hand. طلعوا منيح، عم بلفظ، اسمعوا، ه ها م د. أول شي the letter H، ه، the letter H. بعدين أ ها، the letter A، ن، هن د، hand، يد. رح أقسمها لأحرف، ه أ ن د، hand. الكلمة اللي بعدها foot، foot. عندي 1 foot، 2 feet يعني القدم. شو عم بلفظ بالأول؟ ف، the letter F. بعدين أو فو أو. O وحدة؟ No، double O، اثنين O. أو د. أنا شو عم أقول؟ انتبهوا، عم أقول فو ت، مش د، مش letter D، ت، the letter T، مثل table. إذا كتبت D تغير معنى الكلمة، صار معناته الأكل. أنا ما بدي د، بدي ت. Foot، the letter T، معناتها قدم. بصمة ف و ت، foot. وإذا بدي أقول الاثنين سوا feet، شو بقول؟ بدل ال O حطيت E، يعني بتبلش بف eet، يعني feet. طلعوا the letter F E T، هون O T، شو تغير؟ هون double O، هون double E. شفتوا أصدقائي هينين؟ نحن بلشنا نعملهم بالموسم السابق، وهلأ كمان بدنا نرجع نكتب كلمات. بدي إياكم تتدربوا عليهم. Arm، A R M. Leg، L E G. Hand، H A N D. Foot، F O T. و feet، F E T. رجعوا جربوا تكتبوهم لحالكم. هلأ بدنا نتوقف ونحضر لفيديو مع بعض، أنا برجع لكم بالفقرة الأخيرة. رجعة. Which part of your body? Yesterday morning, Sarah woke up sick. She thought she had a cold, but she didn't. She thought she had a fever, but she didn't. She thought she had the stomach flu, but she didn't. Sarah's mom decided to take Sarah to the doctor. She helped Sarah put on warm clothes. Fall had arrived, and it was windy outside. She didn't want Sarah to feel cold. Sarah was too tired to move. Sarah's mom had to help Sarah move her arms and legs. Sarah liked going to Dr. Waleed's office. He first listened to Sarah's heartbeat. He put his hand on Sarah's forehead. You don't have a fever. Let's see which part of your body is hurting. Is it your throat? No. How about your stomach? No. Your shoulders or elbows? Your knees or feet? Not a bit. Let's check your ears now. Ouch! Ouch! Finally, we got it. وهلا أصدقائي بدنا نختم فقرتنا لليوم ببعض الحركات يلي تعلمناهن. نحن قلنا How many fingers do you have؟ كم أصبع عندك أو عندك؟ I have 10 fingers. شو فيي أعمل فيهن أنا؟ هات لنشوف. فيي أول شي put them up high, put them up low, up low, up high أو down, up فوق، down تحت. شو في أعمل كمان؟ Fold them. I can make them hide. شو كمان؟ I can put them together. They belong to me. تعالوا نشوفهم على الصور على ال board. Are you ready؟ جاهزين؟ أول صبي هون شو عم يعمل؟ رح أعطيكم أنا بعض ال options، رح أعطيكم few options، بعض الخيارات. Make them jump high، طلعوا فيه. Make them jump high، عم بخلي إيديه يطلعوا وينطوا لفوق. No. Put them together، ما عم بحطهم مع بعض. Make them hide. No. Shut them up tight. شو عم يعمل؟ عم يغلقهم على بعض؟ كمان لا. Make them jump low. Yes. Make them jump low لتحت. فإذا هيدا الصبي he's making them jump low. الصورة اللي بعدها فوق شو عم يعمل بأصابيعه هيدا الزلمة؟ عندي make them jump high. No. Put them together، حطيتهم مع بعض، حطيتهم مع بعض بس وين؟ Make them hide. Yes، عم بخبيهم ورا ظهره، فإذا make them hide. الصورة اللي بعدها عندي هون شو عامل؟ فاتح أصابيعه، فتحهم wide. تنشوف أي option. Make them jump low. لا، هيدا الصبي he's making them jump low. He's hiding them. شو عم يعمل هون؟ Put them wide. Yes, wide يعني واسع، عم بيوسعهم عن بعض. Put them wide. Excellent. بعد عنا صورتين. هيدي الصورة شو عم يعمل؟ رح أعطيكم options، خيارات. Make them jump high. Make them jump high or make them jump low. Jump high. Excellent. He's making them jump high. آخر صورة عندي إياها شو عامل؟ حطيتهم مع بعض. شو بقول أنا؟ Put them together، أو عندي option تاني shut them up tight. Shut them up tight يعني يغلقهم هيك على بعض، مثل ما أقول أنا shut the door يعني غلق الباب. Shut them up tight يعني غلقهم هيك على بعض tight بقوة. Okay؟ فإذا أنا فيي أعمل كتير أشياء بأصابيعي. I can jump them up down. فيي أقول up down؟ لا، up يعني فوق. I can jump them up high أو I can jump them down. I can make them hide. I can shut them up tight. جربوا تعملون لحالكم وقولوا كمان بال English شو عم تعملوا بأصابعكم، وما تنسوا I have 10 fingers. هلا أصدقائي، قبل ما تخلص حلقتنا تعالوا نتذكر مع بعض أيام الأسبوع بسرعة بال English. جاهزين؟ قولوهم معي على صوت عالي. عندي الاثنين Monday، الثلاثاء Tuesday، الأربعاء Wednesday، الخميس Thursday، الجمعة Friday، السبت Sunday or Saturday، السبت Saturday، وآخر شي عندي الأحد Sunday. فإذا Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Excellent. أصدقائي، كل شيء أخذناه اليوم رجعوا اكتبوه على الدفتر وتدربوا عليه. على الحلقة المقبلة. Bye bye. Open your hands. Close your hands. Clap your hands. Give me 5. Lots of love, lots of love. I feel lots of love in my family. My family helps me and you. We care for each other and we care for you too. Love is caring, as you can see. It's helping and sharing, sharing for free. Lots of love, lots of love. I feel lots of love in my family. My family helps me and you. We care for each other and we care for you too.